Mina olen Elo Eesmäe, olen Haridusministeeriumi kommunikatsiooniosakonnast, minuga koos on Mare Oja, kes siis räägib riigikaitse valikmooduli ajal ja koos meeskonnaga. Ja Jaanat näeme ka oma kolleegi ekraanil, kelle vedada on spordivalikmoodul. Et ma saan aru, et spordist alustame. Jana, kas mul on õige informatsioon? Kas sa saad panna, sul on praegu mikrofon kinni? Mikrofon on ikka kinni. No võt, väikene kratt oli juba sees, sest et mina rõõmsalt ootasin, keegi hakkab rääkima, aga mul oli tegelikult hoopiski arvutil kõlar välja lülitatud. Selge. Aga kuna sinu teema ehk spordivalikmoodul on esimene, et siis ma vaatan siin tasapisi inimesi liitub, aga hakkame siis peale ja pärast saame salvestist jagada. Et Jana, sõna sulle. Ma kohe jagan ka ja siis on vähe näha ilusti. Elina on olemas ja Madis ka olemas. Väga hea. On nüüd näha kenasti. Igaks juhuks kontrollin üle. Ja, on olemas. Ja, et mina siis alustangi spordivalikmoodulitest, kus siis väga tore töörühm on pannud vahvad moodulid kokku, et mina ise, mul ei õnnestunud olla, ainult ühel kohtumisel õnnestus juures olla, kuna ma olen alles mõned kuud tagasi HTM-is alustanud. Aga selline tore võimalus siis koolidele on. Nii. Ja miks me selle ellu kutsusime, ongi teise tekkinud vajadusest, et kui koolides käib palju sportlasi, kes tegelikult pühendavad väga palju aega sellele, et olla hea spordis või saavutada oma eesmärke, siis et oleks ka neil koolis natukene lihtsam selle võrra, et nad saaksid nagu ühendada seda õppimist gümnaasiumis ja oma spordikarjääri, et ei jääks haridus mitte unarusse. Ja kes on siis tõesti sihtrühm on selles mõttes just need tippspordiga tegelevad noored, aga siin on ka tegelikult mõningaid võimalusi ka lihtsalt sportlikele noortele. Nii, et korra panen siia ka meil töörühma liikmed. Ma kindlasti ette lugema ei hakka, aga igaüks saab ka pärast, me ju jagame slaide, et saab vaadata rahulikult, et kes siin olid ja võib-olla siis, kui on mingi täpne küsimus näiteks ka, et siis võib võib-olla ka pöörduda, et siin on erinevad inimesed reas. Nii. Ja nüüd on need siis mooduleid, et mooduleid loodi 3 ja igas moodulis on siis 3 kursust. Et täpselt ma ei hakka neid kirjeldama, et meil on täna siin Elina ja on Madis, kes neid täpsemalt tutvustavad, aga 3 moodulist see komplekt just meil koosneb ja nad on nagu natuke selles mõttes erinevaid, et esimest ja teist moodulit on võimalik pakkuda ka lihtsalt gümnaasiumi noortele, et kes teevad sporti regulaarselt. Aga siis 3. moodul on siiski ainult mõeldud tippsportlastele. Ja valikmoodulite läbimise järjekord on siis ka ikkagi kooli ja õpetaja otsustada, aga ikkagi nagu alati, et alustatame ikka teooriast ja ehk, et siis on nagu natukene mõttekam alustada esimesest moodulist. Ja samuti võib võtta ka üksikeid kursuseid, et kui te nagu valikkursusi planeerite oma koolis, et siis saab võtta ka sinna üksikuid kursusi. Nii, aga mina annan nüüd sõna Elinale. Ja suur tänu, aitäh Jana ja tere minu poolt. Mina palun, Jana, et sa äkki paned veel korra selle slaidi tagasi, kus on need kõik 3 korraga näha. Et mulle tundub, et see on hea ülevaatlik, et siis just, et see annab selle üldise nagu võib-olla kulgemise või selle meie lähtekoha, kuidas me seda mõtlesime või mida me väljatöötamisel silmas pidasime. Aga ma alustan ikkagi sellise nagu isikliku kogemuse või märkamisega, et mul on olnud võimalus siis ühes riigigümnaasiumis anda spordipsühholoogia valikkursust ja seal ma ikkagi panin tähele seda, et need,
kes saaksid sellest vahetult spordipsühholoogia kursusest kõige rohkem kasu, need on juba sellel ajal trennis, kui reedeti siis valikkursused toimuvad. Et seal ei olnud nagu seda, siis loomulikult sai anda neile iseseisvaid ülesandeid, aga mulle tundub, et need moodulid, mida me siin täna välja pakume, pakub just sellist nagu head paindlikku lähenemist ja võtab arvesse seda, et noor, kes ikkagi väga suures mahus osaleb spordi valdkonnas kas huvihariduse mõttes või ikkagi spordikoolis või ka tipptasemel spordiga tegeleb, et siis koolisüsteem võiks pakkuda talle seda paindlikkust, et võetakse arvesse neid kogemusi, mida siis inimene sportides teeb. Ja siin me siis lähtusime, nagu öeldud, meil oli see põhimõtteliselt ette antud, need 3 moodulit, need rõhuasetused ja siis meie arutelude tulemusena tõime välja sellised sisud siia. Ja lähtekoht oli pigem üldiselt üksikule või üldiselt konkreetsemale, et see esimene moodul on siis see teadlik ja vastutustundlik noorsportlane, mis annab pigem infot, üldist teavet ja millest tegelikult võiksid kõik siis õpilased ka, kes on spordihuvilised, kes võiksid sellest osa võtta. Teine moodul on pigem siis treeningprotsessile keskendunud, vaatab siis treeningprotsessi, treeneri rolli ja tiimitöö arendamist. Ja see on samamoodi, põhimõtteliselt võivad seda võtta siis õpilased, kes on laiemalt huvitatud spordivaldkonnast. Ja siis 3. moodul on rohkem siis selline tippsportlase vaade. Et just, et kuidas noor inimene, kes on sunnitud olema selles olukorras, et ta peab väga palju koolist puuduma, aga samas on ikkagi soov ju haridus kätte saada ja saada siis ka, et siin on võimalik kombineerida, et selle tippsportlase kogemust ja siis tõsta sellise hariduseesmärkide konteksti. Mingi mõttekäik oli mul siin veel. Ühesõnaga hästi, see mõttekäik on see just, et olla pigem üldiselt liikuda üksikule, kõiki kursuseid võib võtta ka eraldiseisvana ja soov oli siis pakkuda just sellist paindlikkust, rakenduslikkust, et tunnustada neid kogemusi, mida noor sportlane siis treeningkeskkonnas saab. Nii, aitäh, Jaana, kas sa siis võid minna selle esimese mooduli juurde? Jah. Ja siin on siis selle esimese mooduli üldine kirjeldus. Ja siin on see rõhuasetus või pealkiri on selline teadlik ja vastutustundlik noorsportlane ja see rõhuasetus on siis pigem sellisel üldisel teabel, võib-olla isegi sellisel tausta või sellisel raamistikul või taustainfol, taustateadmisel, millest selline spordivaldkond üldiselt koosneb, on teaduspõhine, on praktilise suunitlusega ja õppimine toimub siis peamiselt kooli või veebikeskkonnas ja on selline teabepõhine eelkõige. No mis see tähendab, et ei võiks olla siis praktilisi harjutusi, arutelusid, kõike sellist kaasavaid meetodeid, aga üldjoontes see eeldus on, et õpilane on koolikeskkonnas. Et need teised moodulid on pigem keskendunud sellele, kui õpilane käib trennis ja seal siis analüüsib enda kogemust. Ja siin on siis välja pakutud 3 erineval teemal siis erinevaid loenguid, on võimalik kaasata valdkonna eksperte. Oleme siin kasutanud ühe riigigümnaasiumi kogemust ka, kus siis pakutakse sellist valikkursust ja siin need valikkursused on siis 3 teemal või 3 rõhuasetusega. Üks on siis selline teadliku noorsportlase ABC, mis siis hõlmab tõesti üldist raamistikku spordist. Et siin käsitletakse spordi identiteeti, taastumise vajalikkust, ajaplaneerimist, mida spordi kaudu saab ju õppida või õigemini selle kohandamise kaudu, siis spordieetika põhimõtted ja ka meedias käsitlemist. Ja ma arvan, et need on kõik sellised teemad, mida mulle ikkagi meeldib väga sageli öelda just, et see spordivaldkond on sageli selline nagu mudel,
et kuidas me või üks selline näitlik valdkond ja me saame seda hästi palju ka teistesse valdkondadesse üle kanda, lõimida ja tuua sealt sellise veel lisaväärtuse välja. Ja seda me oleme ka kõikides nendes kursuste ja moodulite kirjelduses toonud, et on seosed erinevate siis õppeainetega veel olemas. Teine kursuse osa on siis mulle ka väga hingelähedane, just need psühholoogilised oskused spordis. Oleme siin toonud väikse valiku siin slaidil, et kuidas seda keskendumist toetada, kuidas kasutada sisekõnet, kuidas juhtida emotsioone, kuidas reguleerida ärevust, kuidas kasutada võistluseelseid rutiine, et võistluspingega paremini toime tulla ja kuidas toime tulla tagasilöökidega. Ja kõik on jällegi sellised teemad, et loomulikult, et inimene, kes käib üsna regulaarselt võistlustel, ta saab sellest siin ka kasu, aga lisaks need psühholoogilised oskused on kindlasti sellised, mis ka igapäevaselt igal inimesel oleks tegelikult vajalik. Sest me kõik oleme mingis olukorras, mis on ärevad olukorrad ja siin saab ka just need psühholoogilised oskused saavad tulla appi, kuidas enda ärevust reguleerida või kuidas siis enda emotsioone juhtida. Ja kolmas kursus on võib-olla rohkem spordispetsiifiline, aga siiski ka väga praktiline ja väga kasulik võib-olla ka laiemas mõttes ehk et just selle spordivigastustega toimetulek, et mis on siis see taastumine, kuidas neid vigastusi ennetada, füsioteraapia roll ja üldine toimetulek. Võib panna järgmise slaidi. Nii. Ja siis oleme vabandust. Nii. Ja siin on siis teadlik ja vastutustundliku noorsportlase kasu, et miks seda õpilasel on kasulik valida. Et just seda on see ülevaate mõttes ja just need praktilised oskused, mida siis kasutada. Vabandust, mul läheb vähe ära. Ja siis võtame ühe slaidi veel ja siis saab Madis rääkida. Ja siin siis oleme toonud välja selle kooli kasu, et just pakkuda seda mitmekesisust või mitmekülgsust. Ma tulen selle teema juurde veel tagasi ja annan sõna Madisele. Tere! Ja aitäh sõna andmise eest, et võtan siis üle ja mina siis räägin kahest järgnevast moodulist, et teine moodul siis selles kogu komplektis on treening kui õppimine, et sport ei ole ainult harrastus, et see on õppimiskeskkond, mille kaudu arenevad teadmised, oskused ja hoiakud, mida õpilane saab rakendada nii koolis, spordis kui ka tulevases elus. Ja meil on koolides palju noori, kes treenivad regulaarselt ja eesmärgistatult. Treeningutel õpitakse eesmärkide seadmist, enesejuhtimist, koostööd, pingetaluvust, vastutust ja tagasiside kasutamist, samu pädevusi, mida soovib õpilases arendada kool. Ja selle mooduli väärtus siis seisneb selles, et ta muudab treeningkeskkonnas toimuva õppimise nähtavaks. Õpilane õpib analüüsima oma treeninguid ja võistlusi, seostama kogemusi teoreetiliste teadmiste ning mõtestama treeningut kui teadlikku õppimis- ja arenguprotsessi. Mooduli keskmes ei ole tulemus,
vaid hinnatakse õpilase refleksioonivõimet, analüüsioskust ning suutlikkust luua seoseid oma kogemuse ja õpitava vahel. Ning saab treeningust midagi enamat kui sportlik tegevus. Sellest saab teadlik õppimine ja enesearengu keskkond. Kooli jaoks tähendab see võimalust väärtustada mitteformaalses keskkonnas toimuvat õppimist, toetada üldpädevuste arengut autentsete kogemuste kaudu ning tugevdada koostöös treenerite ja kooli vahel. Ja selle mooduli peamine sõnum on meie arvates väga lihtne, et treening ei ole õppimisest eraldi tegevus, vaid treening ongi siin kontekstis õppimine. Palun järgmist slaidi. Ja siin on siis ära toodud ka need kursused selle mooduli raames, et esimene on siis treeningprotsess õppimise ja enesearengu keskkonnana, et nii nagu juba ka ütlesin, et keskendub siis treeningu mõtestamisele, õppimisena, eesmärkide seadistamine, aja planeerimine, koormuse ja taastumise analüüsile ja eneseregulatsiooni kujundamisele. Siis teine kursus on treeneri roll treeningul, ehk siis keskendutakse treeneri juhendamise põhimõtetele, vastutusele ja rollipiiride mõtestamisele ning siin moodulis pidasime silmas ka seda, et õpilasel on ise ka võimalus kas siis mingisuguses rollis treeningul olla treeneri abilisena, näiteks seal siis kaasõpilaste juhendamisel või toetamisel. Ja kindlasti kogu selle protsessi juures on hästi oluline ka tiimitöö treeningul ja ka võistluskeskkonnas, et seal moodulis siis see fookus on sellisel tiimi dünaamikal, suhtlemisel ja vastutuse jagamisel. Ning nii nagu ka siin Elina juba viitas, et kindlasti väga oluline ka nendes moodulites on see vaimne heaolu ja selle turvalise keskkonna loomine. Palun järgmist slaidi. Ja nii nagu siin esimese mooduli juures, et ka siin on välja toodud, et mis siis või miks õpilane neid mooduleid valib, mis ta kasu saab, sest see alati ju kindlasti on see küsimus siin päevakorras, et miks ma seda peaks valima või mis ma sellest saan ja siin siis, et arendab enesejuhtimist, aja planeerimist, aitab tasakaalustada sporti ja õpinguid, toetab vaimset heaolu ja teadlikku taastumist, arendab analüüsi, suhtlemis- ja koostööoskusi ja valmistab ette sportlase topeltkarjääriks ja tulevaseks õpi- ning karjäärivalikuteks. Ja kooli osas, et väärtustab õpilaste mitteformaalset õppimist ja aitab toetada sportivaid õpilasi, siis nii nagu Elinagi ütles, et loob tugeva lõimingu erinevate õppeainetega, et ka siin moodulis ja ka kolmandas moodulis on samamoodi see välja toodud. Ja siis siin veel toetab üldpädevuste arengut autentse kogemuse kaudu ja tugevdab kooli ja siis treeneri koostööd. Siis palun järgmine slaid. Aitäh. Kolmas moodul on siis noor tippsportlane gümnaasiumis. Et tippspordiga tegelevad noored seisavad sageli olukorras, kus nad peavad ühendama kaks väga nõudlikku maailma. See on siis hariduse ja sportlaskarjääri ja liiga sageli nähakse neid kahte teed teineteisele konkurentidena. Ning selle mooduli eesmärk on näidata, et hästi korraldatud õppetöö puhul ei pea noor valima hariduse ja tippspordi vahel, et vastupidi, et need võivad teineteist toetada.
moodul on mõeldud siis nii nagu siin ka välja toodud, on rahvusvahelisel või kõrgliiga tasemel võistlevatele noortele, kelle igapäevaelu hõlmab treeninguid, treeninglaagreid, võistlusreise, kõrget sportlikku vastutust ja just nendes kogemustes peitub siis suur õppimispotentsiaal ja töörühmaga mõtlesime, et see oleks siis just selline moodul, kus seda kõike saaks formaalõppes rakendada. Ja õpilased analüüsivad oma treeningu, laagri ja võistluskogemusi ning seostavad neid üldpädevuste, õppimisoskuste ja ka enesejuhtimisega. Nad õpivad teadlikult juhtima oma aega, koormust, taastumist ja karjäärivalikuid ning mõistma hariduse rolli sportlase pikaajalises arengus. Ka selle mooduli puhul ei ole hindamise keskmes medalid, kohad ega sportlikud tulemused. Keskmes on õpilase reflektsioon, eneseanalüüs, teadlik areng ja võime õppida oma kogemusest. Ja kooli jaoks on see võimalus pakkuda tippsportlastele paindlikku, kuid sisuliselt tugevat õpiteed, mis aitab hoida andekaid noori haridussüsteemis ning toetab nende terviklikku arengut. Ja selle mooduli peamine sõnum on, et tippsport ei ole õppimisest eraldi tegevus. Tippsport on väärtuslik õpikeskkond, mis aitab kujundada ennast juhtivat, vastutustundlikke ja tulevikuks hästi valmistunud noori. Palun järgmist slaidi. Nii nagu ütlesin ka, et siin on siis ära toodud need valikkursused, ehk siis esimene on noor tippsportlane treeningul, teine on tippsportlane treeninglaagris ja kolmas on siis tippsportlane tiitlivõistlustel ja seal moodulite all on meil väga täpselt ära kirjeldatud, et mis on see treeningkeskkond, milline on see treeninglaager ja milliseid võistlusi me oleme silmas pidades nende kursuste või selle kursuse raames. Ja siis ka siin mooduli juures, palun järgmist slaidi, on siis välja toodud, et miks see on õpilasele kasulik, et nii nagu juba ütlesin, et aitab tasakaalustada sportlaskarjääri ja õpinguid, arendab enesejuhtimist, ajaplaneerimist, vastutust, õpetab analüüsima treeningu, laagri ja võistluskogemusi, toetab vaimset heaolu, taastumist ja teadlikke valikuid ning aitab kavandada nii sportlikku kui haridustulevikku. Ja kooli vaatest siis väärtustab tippsportlase mitteformaalset õpet, toetab sellist paindlikku õppekorraldust ja kindlasti õpilase individuaalset arengut, loob tugeva lõimingu taaskord erinevate õppeainetega ja tugevdab koostööd kooli, treenerite ja tugispetsialistide vahel ja aitab hoida tippsportlasi haridussüsteemis ning toetada nende õpiedu. Ja palun järgmist slaidi. Kas Elina ka midagi tahab veel öelda? Ja, aitäh. Ma tahtsin selle kolmanda juures veel ka öelda just, et see spetsiifiline see keskkond, et need treeninglaagris, et siis seal, et just, et seal nagu see õpilane saab võtta mingi oma nagu teistmoodi rolli või teistmoodi ülesande, mida seal treeninglaagri mõttes nagu ära teha, et seal eriti ei ole see just see tulemus või kuidagi see võistluslikkus tähtis, aga samamoodi ka selles võistluskontekstis, mis on selle kolmanda mooduli esimese kursuse osa, et siis on just selles võistluses on mingid oma eripärad, mida siis see õpilane seal saab märgata ja analüüsida ja seal võib-olla ka mingid kultuuride vahelist suhtlust ja sellist eneseanalüüsi võimalust. Aitäh! Jah, et tegelikult siin ongi meil natuke veel väike jäetud kokkuvõte, kus on lihtsalt mõned slaidi peal, et ma arvan, et me neid ei hakkagi võib-olla ka niimoodi ette või lugema või ütlema, mis sa, Madis, arvad, tahad võtta kokku veel?
Tegelikult jah, siia sai pandud lõppu need kokkuvõtlikud teesid, et kõige sellest, mida me Elinaga rääkisime ja mida ka Jana rääkis ja et ühesõnaga nende kogu selle spordimooduli fookuses see mõte on selles, et kõik spordi valikmoodulid saavad rakendada gümnaasiumid, kus õpivad noored tippsportlased, et kindlasti siis nad nii-öelda üles leida ja neid toetada ja neile seda võimalust jagada. Ja nii nagu siin juba ka kostis, et esimest ja teist moodulit on võimalik soovi korral pakkuda ka spordis huvitatud ja spordiga regulaarselt tegelevatele noortele ja see kolmas on siis jah, tõesti juba nagu nendele noortele, kes tegelevad juba oma vanuses tippspordiga. Ja nii nagu siin ka kõlas, et see valikmooduli, et nii nagu Elina ka ütles, et meil jah, need moodulid, kui vaadata, lähevad nagu laiemalt kitsamaks, aga iseenesest me ikkagi lähtusime ka sellest, et need valikmoodulite läbimise järjekord on õpilase ja kooli otsustada ja võib võtta ka üksikuid kursusi, et ei pea võtma neid kogu mooduleid, et nad ei ole omavahel selles mõttes seotud, et ühe läbimine eeldab teise kursuse läbimist, et nad tegelikult on ikkagi 9 nii-öelda erinevat tükki. Ja nii nagu Elina ka siin ütles, et ja esimese mooduli kursusel võivad läbi viia vastava spetsialistid ja kuidas siis kaasatakse, on need siis jah, spordipsühholoogid, füsioterapeudid või veel mõned spetsialistid ja need on ka võimalik kombineerida erinevate spordiorganisatsioonide pakutud koolituste, spordilaagrite ja noorteprogrammidega, et on see näiteks ka Eesti Olümpiakomitee poolt pakutavat või midagi veel muuga ja siis teise ja kolmanda mooduli puhul viibib noor peamiselt oma spordialaga seotud mitteformaalses keskkonnas ning kooli roll on toetada teda seal omandatud kogemuste mõtestamisel. Ja vastavalt siis kooli korraldusele võivad teise ja kolmanda mooduli kursus viida läbi nii kooli liikumisõpetaja kui ka vajadusel näiteks mõni tugispetsialist, kes toetavad õpilase eneseanalüüsi ja selle vormistamisel. Nii. Aga siis vist ma vaatan, meie aeg on täpselt, et riigikaitse ootab ka ja mina muidugi tänan. Sa tahtsid, Madis, veel üks mõte oli? Ja, ma tahtsin veel lõpetuseks öelda, et töörühma poolt soovime jõudu ja jaksu kursuste ja moodulite rakendamisel ning usume, et see on üks äge teekond kõigile osapooltele ning aitab toetada noori sportlasi nende õpiteed. Ja mina tõesti tänan ka omalt poolt suurepärase töö eest ja Elinat ja Madist ka kogu seda teemat meile tutvustamast. Aitäh ja sõna on siis Marel. Kohe panen selle eest ära ka, kui ma saan selle pihta. Aitäh kõigile ja tõesti Mare on siin juba valmis ja näeme ka Aare pilti. Ei näe küll teda ennast, aga loodetavasti ta on ikka olemas. Ja teised esinejad on ka valmis, et nüüd saan siis ka jagada. Nii, kas te näete slaidi esitlust? Näeme küll, jah. Tere kõikidele osalejatele ka riigikaitse valikmoodulite töörühma poolt. Et alustaksin täpselt samamoodi siis nagu spordimoodulit, kõigepealt töörühma liikmete tutvustamisega. Teine slaid. Nii. Meie töörühmas olid siis Aare Jamnes, Reelika Lepik, Reelika Lippur, Jaan Tross, Mihkel Kangur ja... Mare, pane esitlus tööle ka. Praegu me näeme ainult esislaidi. Kas nüüd näete, kui ma nüüd liigutan? Ja ainult esislaid on praegu meie ees. Okei. Aga nüüd
Nüüd näeme. Nüüd näete Nüüd näete. töörühma. Okei, väga hea. Ja siin kahe peale liigutame, siis ikka läheb alguses natukene midagi vussi, aga väga tore, et sa kohe reageerisid, Reelika. Nii, ja näete siis ka nimede tagant, et missuguseid ametkondi või organisatsioone meie töörühma liikmed esindavad ja see on siis väga avar ja väga asjatundlik kogu. Palun järgmine. Ja kõigepealt siis tutvustaks, mis see valikmoodulite ülesehitus ja eesmärk meil on. Et nii nagu spordil, ka meie koostasime 3 moodulit ja iga moodul koosneb 3 kursusest ja üks kursus on siis 35 akadeemilist tundi, 45 minutit arvestuslikku aega või siis 1,5 ainepunkti kutsehariduses. Ja moodulite ülesehitus on kontsentriline, mis tähendab siis seda, et iga järgnev moodul laiendab ja süvendab eelneva teadmisi ja oskusi. Ja seetõttu soovitame ka just baasmooduliga algust teha, kui koolid nende moodulite valimisega tegelema hakkavad. Ja õpe ühendabki endas siis niisuguse kriisiteadlikkuse, mis on tänases ebakindlas maailmas väga oluline, et saame palju murelikke kirju lapsevanematelt, kes küsivad ka, mida teha, kui droonid lendavad või kuidas lapsed saaksid ennast kaitsta. Ja moodulites on ka siis tähelepanu pööratud füüsilisele ettevalmistusele ja välitingimustes toimetulekule ja konkreetsete rollide harjutamisele just ka riigi ja kogukonna turvalisuse toetamisel. Et moodulite peamine taotlus ongi valmistada noori ette hakkama saamiseks ohuolukordades ja võimalusel siis ka oma lähedaste toetamiseks. Nüüd teie ees on nüüd ka valikmoodulite struktuur, esimene, teine, kolmas moodul ja kõikide nende kursustega, millest nad koosnevad. Et ma siin samamoodi ei hakkaks siis neid praegu ette lugema, vaid mooduleid tutvustavad meil eraldi töörühma liikmed ja avavad põhjalikumalt ka, millest need moodulid koosnevad. Et kõige lõpus on siis ainult märge, et iseseisvate valikkursustena võiks siis nendest moodulitest pakkuda õpilastele 4., 5., 7. ja 8. kursuse sisusid, et üldiselt on moodulid omavahel seotud, aga neid kursuseid võib käsitleda ka iseseisvalt ja eraldi. Nii, palun järgmine. Nii, ja nüüd sõna palun Reelikale, esimene moodul. Tere, minu poolt, mina olen Reelika Lepik Päästeametist. Ja esimene moodul on siis elanikkonnakaitse baasmoodul, mis võiks sobida kõikidele lastele või noortele, kes kooli lõpetavad. See hõlmab endast üldpädevuste arendamist, piirkondlikku eripära silmaspidamist. Ja kui see noor selle elanikkonnakaitse baasmooduli läbib, siis ta saab hakkama nii elus, iseseisvas elus, tööturul, kui ka erinevates kriisisituatsioonides. Elanikkonnakaitse kursusel siis käsitletakse järgmisi teemasid, mis asi on elanikkonnakaitse üldse, mis on riigi roll, mis on kohaliku omavalitsuse roll, mis on kogukonna roll ja mis on elaniku roll. Ja elanik ongi see õppija ise, kes on oma kriisivalmiduse eest vastutaja ja kriisivarude eest vastutaja. Siis riskid ja kriisid hõlmavad endast nii üleriigilisi, ülemaailmse kui ka piirkondlikke riske ja kriise. Ja selle teema juures võikski siis keskenduda oma kogukonnast ja oma kodukohast, et missugused riskid ja kriisid seal võivad juhtuda ja kus nende korral abi võib saada, just lähtudes piirkondliku eripära silmas pidades. Siis ohuteavitus ja infokriisi ajal, see on jälle hästi oluline, et mis kanalitest ikkagi see info tuleb, kuidas seda aidata oma lähedasi. Gümnasist on juba vastutavas rollis ja tegutsevas rollis ise. Siis infosõja teemad, kõik selle maailmapildi mõistmine. Kriisiolukorraks ettevalmistus ja käitumine, kuidas siis hakkama saada, kui voolu ei ole, kui sidet ei ole, mis on need võimalused
hoida maailmaga ühendust, mis mul kodus olemas võiks olla, et nende korral hakkama saada. Ja varjumine on täna hästi aktuaalne teema. Et seda hirmu vähendada, siis ongi vaja teadmist suurendada ja seda ka läbi harjutada, et see käitumine tuleks juba loomulikult tulevikus. Siis on veel ulatuslik evakuatsioon, miks üldse peaks evakueeruma, kuhu on võimalik evakueeruda ja nii edasi. Ja siis plahvatusohutuse tõime ka siia juurde tänases muutuvas maailmas on see teema ka väga tugevalt tulnud päevakorrale. Järgmine kursus elanikkonnakaitse baaskursuses on käitumine, eetika ja vastutus pingesituatsioonides. Ehk kui sellised kriisid juhtuvad, millest ma eelpool juba põgusalt rääkisin, siis oluline on ka nende korral käituda ja mõista nende loogikat. Riigikaitsega seotud eetilised küsimused, käitumiskultuur, väärikus ja distsipliin, et mõista üldse selle riigikaitse seisukohalt erinevaid käitumise eripärasi. Kuidas ise käituda, kuidas riik käitub ja nii edasi. Siis väärikus ja inimõigused riigikaitses. Distsipliin, käsud, vastutus, seda tänasele noorele on vaja väga õpetada, et ta saaks tulevikus hakkama ka tööturul, rääkimata isiklikust elust. Ja see on üks võimalus, kuidas seda õpetada neile. Siis käitumine ja hoiakud igapäevases elus ja sealhulgas ka sotsiaalmeedias, mis tagajärjed võivad olla sellisel käitumisel, mis ei ole aktsepteeritav tänasel päeval ja mis tagajärjed see võiks kaasa tuua. Siis info ja manipulatsioon ja kõige selle juures veel psühholoogiline esmaabi, mis on siis võimalik Digiriigi Akadeemias läbida ja saab ka tunnistuse, 4 tundi see kestab, sest psühholoogiline esmaabi, jälgi, aita, kuula, see on oluline oskus terveks eluks meile kõigile. 3. kursus on valmisolek riigi ja elanikkonna kaitseks ehk kõik see, millest eespool juttu oli esimeses ja teises moodulis. See kõik tuleks või kursuses see kõik tuleks läbi harjutada praktiliselt. Näiteks proovida ulatuslikku evakuatsioon läbi mängida oma naaberkoolis, harjutada seda hakkama saamist, mida sa kaasa pakid, mida sul üldse vaja on, missugused riided sa selga paned, sest ka seda tuleb tänastele noortele õpetada paraku. Ja missugused need psühholoogilise esmaabi, kui kellelgi tekib seal paanika, kuidas neid aidata, selliseid vabalt valitud läbiharjutamisi, mis kõik elanikkonna kaitsega kaasas käib, kas sidekatkestus, kus kohas maha kogukonnast infot saame, kui meil on sidekatkestus, kui meil on elektrikatkestus, kus me saame vett, kus me saame sooja, kuidas WC-s käia, kui kanalisatsioon on umbes, et neid kõiki teadmisi siis rakendada seal viimases baasmoodulis. Ja loomulikult, kui ise ei oska, siis kaasata partnereid oma piirkonnast, kes aitavad neid edasi viia. Ja siin on nüüd toodud ka elanikkonnakaitse pädevusmudeli gümnaasiumi pädevused. Kui seda nüüd õpilastele edasi anda, siis saab piiluda ka, mis 3. kooliastme pädevused on. Ja see pädevusmudel on Päästeameti koduleheküljel üleval, link oli eespool olemas
elanikkonnakaitse pädevusmudel on selle nimi ja ajapikku sinna ka tulevad abistavaid materjale ka õpetajatele juurde, millega neid pädevusi on võimalik siis õpetada lastele, lähtudes oma piirkondlikust eripärast ja vajadustest. Aitäh, Reelika, et anname nüüd sõnajärje üle Aarele. Ja, ma loodan, et olen kuulda. Teine moodul on siis selline hästi praktiline ettevalmistus riigikaitse teemadesse ja me oleme jaganud siis selle ära 3 kursuseks viisil, et seal on esmaabi, mehitama tõususõiduki käitamine ja siis riigikaitseõpetuse praktiline osa, ehk siis praktiline õppe välilaagris, mis on ka valikaine täna. Aga mille juba väga-väga suur osa koolidest on oma õppekavades võtnud. Mehitama tõususõiduki käitamise kohta ka enamused koolid tänaseks on saanud juba esimese kaardistamise meili kätte. Väga paljud on aktiivselt juba seda soovinud oma õppekavas sügisel rakendada. Nii et sellega tundub, et on ka hästi. Ja lisaks kursusena on siis selle mooduli juures ka esmaabi lahing kannatanule. Selle väljatöötamisel siis tegelikult võtsime ka lahti selle osa, et mida täna esmaabist koolis erinevates õppekavades õpetatakse, on ka erinevaid valikkursusi koolides. Aga see kursus siis võiks olla selline pisut rohkem juba kriisis tekkivate võib-olla vigastuste esmaabi mõttes. Seal on sellist sissejuhatavat osa lahingmeditsiini juures, just kui on vigastused natuke tõsisemad kui võib-olla tavakeskkonnas siis tekivad ja samamoodi ka sellest olustikust tulenevalt, et kui on juba selline ohtlik keskkond, siis kuidas sellistel hetkedel seda esmaabi pakkuda. Need kursused on üles ehitatud viisil, näiteks see esmaabi. See on siis koostöös meie enda Kaitseväe Akadeemia juures oleva sõjakatastroofimeditsiini keskusega, ehk siis õpetaja, kes seda kursust saaks läbi viia, peaks olema minimaalselt siis parameediku väljaõppega ja neid tegelikult üle Eesti meil on päris palju. Ehk siis me saame ka omalt poolt jagada seda infot ja aidata otsida neid inimesi ülesse, kui kool seda soovib. Aga üldiselt selline parameediku baasteadmistega inimesi on üle Eesti üsna palju, nii et ka selle kursuse enda õppekavasse võtmise puhul siis tegelikult neid õpetajaid peaks olema leida igal pool. Me ka toetame sellega, et järjest saaks ka erinevaid õppematerjale abiks, aga sedasama kursust on täna siis läbi juba proovitud ka koolis, kus üks siis Kaitseväe meedik õe ettevalmistusega siis on tegelikult gümnaasiumiastmes seda kursust läbi juba ka Tapa koolis näiteks viinud. Nii et õppekava kui selline on ka koolis proovitud. Mehitama tõususõidukite käitamist on ka täna juba koolides, tänaseks siis 11 koolis läbi viidud. Eelmine nädal olid viimased praktilised kursused ja see on siis üles ehitatud viisil, et 25 akadeemilist tundi on e-õppes, mille on koostanud siis Eesti Lennuakadeemia ja peale mida siis toimub praktiline õppepäev 10 akadeemilise tunni raames ning seda siis alates järgmist õppeaastast keskselt haldab Kaitseliit, et me oleme proovinud ka seda mudelit hoida sarnaselt riigikaitseõpetusele, kus siis see praktiline pool võiks olla Kaitseliidu võrgustikuga tagatud. Ja ka uueks aastaks, nagu ma ütlesin, on päris palju juba seda huvi üles näidatud.
ja 6. kursusena siin riigikaitseõpetuse praktiline õpe välilaagris. See tõenäoliselt ühelegi koolile täna üllatuseks ei tule seda. Ma olen ise öelnud, et tõenäoliselt kõige populaarsem valikaine Eestis, mida siis õpilased läbivad ja selle eelmise kooliaasta lõpuks siis laagris käis läbi circa 6400 õpilast. Et sellega jätkame, ehk siis me panime sellised praktilised asjad ühte moodulisse ja just selle vaatega, et seda oleks võimalik igal pool läbi viia. Mehitamata tõusõiduki käitumise puhul tuleb arvestada seda, et kuna seal on neid väliseid tegureid, mis selle läbiviimist, just praktilist osa mõjutab, olgu ta siis tehniliste vahendite kui siis ilmastiku mõttes, et see kindlasti mõningatel juhtudel võib sellist tunniplaanilist peavalu koolidele tekitada. Lihtsalt kui meil on niisugune kevad, kus on palju tuult ja palju vihma, siis paraku õues nende droonidega midagi teha ei ole. Aga jah, need on need 3 siis kursust. Aitäh, Mare. Ja, nii palume siiski Aare sinul ka veel kommenteerida füüsilist ettevalmistust riigikaitseks, mis on 3. mooduli esimene kursus ja siis läheb sõnajärg Jaanile. Ja, füüsiline ettevalmistus riigikaitseks ka tegelikult tänaseks läbi testitud ühes koolis. Jätkame seda kindlasti mõnes koolis edasi. Selle peamine põhjus on ikkagi ka pisut spetsiifilisemalt valmistada ette noori just ajateenistuse füüsiliseks katsumuseks, et saada vähemalt üks moodul täiesti füüsilist nagu ikkagi treeningut või üks kursus füüsilist treeningut gümnaasiumiastmesse juurde ja seda eelkõige just 12. klassi, sest just sealt noored astuvad siis valdavalt ajateenistusse. See on üles ehitatud siis ka selliselt, et mis puudutab lihasooldustreeningute ülesehitamist, aga just peaasjalikult nendele treeningutele, mis viivad inimest siis sellele tasemele, et ta vähemalt miinimumtulemuse sooritaks meie kehaliste võimekuste testis ära. Ma tean, et mõned koolid siin veel sarnaselt seda uuel aastal ette on võtmas ja mitmete treenerite ja klubidega oleme ka selle sama kursuse tegelikult läbi käinud. Lihtsalt, et miks on see niivõrd oluline ja miks me 12. klassis seda kindlasti soovitame juurde võtta, on see, et täna gümnaasiumitest need noored, kes tulevad meile ajateenistusse ja ma ütlen, et ajateenistusse juba 3 ei vasta üldse nõuetele, 3 saavad pikendused ja ainult 3 jõuab sellest 3 noortest, kes täna gümnaasiumi lõpetavad, teevad miinimumtulemusele ära siis 25% noortest. Ehk siis iga treening, mida gümnaasiumis on võimalik juurde võtta, ma arvan, et see on iga koolijuhi lihtsalt kohustus. Aitäh! Nii, nüüd Jaan, palun. Aga aitäh! Ma siis kommenteerin veidik 2 viimast kursust. Et see 3. moodul on jah, et eesmärk on meil noortes arendada teadmisi ja oskusi, et kuidas kriisiolukorras toime tulla, millised need kriisirollid on. Ja need 2 viimast moodulit, esimene nendest on pigem rohkem individuaalne, aga läbi teise mooduli on võimalik arendada sellised ka meeskonna tegevusi. Nüüd selle 8. kursuse pealkiri on siis vabatahtliku pääste esimese astme koolitus ja see on siis lõimitud siia koostöös Päästeametiga ja ma arvan igati asjalik kursus noortele. Ja selle kursuse käigus on tõepoolest siis võimalik läbida vabatahtliku pääste esimese astme koolitus. Ja see koolitus on siis 2 poolt, on iseseisev e-õppe
millele järgneb veel siis 9-tunnine praktiline osa kontaktõppena siis piirkondlikus päästekeskuses. Ja kui õpilane on selle kursu läbinud, saab selle kohta ka tunnistuse ja tegelikult see on siis ka eeldus see, et oleks võimalik soovi korral asuda siis ka teise astme õppe läbimiseks. Ja nagu ta on juba teise astme läbinud, siis tegelikult igapäevaselt ka vabatahtliku päästjana tööle asuda, ehk mis iganes töö, mida teevad tänasel päeval meil ju tuhanded inimesed ja ühiskonna jaoks äärmiselt olulised. Teemad on sellised klassikalised. Ka täna ei saa me mööda, alustame ka seal elanikkonnakaitse teemadest, väga mitmed ohutusalased teemad, käiks läbi tuleohutus, pommiohutus, hästi aktuaalne kindlasti, ka veeohutus ja olulisel kohal on ka muidugi ka nõustamine ja ennetusalane töö. Et tegelikult tänasel päeval, ütleme, noor, kes on läbinud selle esimese astme koolituse ja saanud ka tunnistuse, saab osaleda juba igapäevaselt ka päästealases ennetustöös. Ja kindlasti vaatame päris suure huvi ja ootusega ja ka päästesüsteem, päästekeskused huviga vaatavad, siis see on ka see koht, kus tegelikult meil on kasvulava ka tulevaste päästjate osas. Nii et kindlasti, ma arvan, väga hea valik noorele. Nüüd, mis puudutab seda viimast kursust, kooli kriisiplaani lauaõppus, et see on nüüd selline kursus, mille käigus siis tõesti lähtuvalt siis piirkonna või ka konkreetse kooli kriisiplaanist, täna seaduse järgselt iga kool peab tegema kriisiplaani, kus on siis ka erinevad stsenaariumid. Ja mõtlesime et ütleme selle kursuse käigus siis õpilane tutvub selle konkreetse kooli riskidega, milline see kooli plaan on, tal on võimalik võrrelda seda ka nii-öelda nõuetega ja võib anda hinnangut ja ka kriitiliselt lugeda, kas see plaan vastab nendele nõuetele või mitte. Vastavate juhenditega on võimalik tutvuda erinevate stsenaariumitega. Ma arvan, täna iga kooli juurde kindlasti äkkrünnaku stsenaarium. Elanikkonnakaitse valdkonnast meie jaoks on ääretult oluliselt täna varjumise stsenaarium või ka evakuatsiooni stsenaarium. Ja siis on võimalik ka juhendatult koostada ka selle lauaõppuse kavand, jaotada rollid siis erinevate liikmete vahel ja mängida siis ka see läbi lauaõppus, kas siis oma kooli sees kaasates siis teisi osapooli, mis iganes ka võib-olla teisi õpilasi panna mingeid rolle mängima ja kaasates ka väliseid partnereid, nii Päästeamet, nii PPA kui ka mis iganes Kaitseliidu Naiskodukaitse näol. Ja siis me oleme ka sinna programmi kirjutanud ka sellise soovitusliku teekaardi, et mismoodi see koolitus võiks välja näha. Ja kindlasti seda väga võimalik, et osadel koolidel on ka omal juba see võimekus ja vastavalt inimeste olemas, aga see on see koht, kus me kindlasti näeme ka sellist koostöö ja nõustamise rolli, et see võibki olla kas kohaliku päästekeskus, päästekomando inimene või ka PPA või ka mõni aktiivsem kaitseliitlane, et kindlasti siin sellist juhendamist ja nõustamist ja koostööd kindlasti oleks nende pädevate asutustega vaja. Aga ega rohkem mõneskagi midagi lisada. Nii, ja nüüd oleme siis kokku võtmas seda riigikaitse valikmoodulite tutvustamist, et siin on ka mõningad soovitused koolidele, aga nüüd ma annaksin siiski sõna hoopiski Mihklile, kes praktilise kooli inimesena ehk oskab üldistades välja tuua, miks peaksid koolid riigikaitse valikmooduleid pakkuma ja mis kasu nende valikmoodulite õppimisest meie noored saavad. Palun, Mihkel. Ja aitäh seda asja kõike ka vedamast, Mare, et minu meelest on nagu täitsa tubli tükk asja kokku saanud heade kolleegidega siin.
koolidele võiks minu meelest selline asi väga hästi sobida ja pakkuda. Kui me vaatame neid kursuseid, oleme ikka kuulda kindlasti. Jah, et koolide võiks ta esiteks selles mõttes pakkuda huvi, et siin kõik need kursused on väga käed küljes õppimise kursused. Sageli sellises tavagümnaasiumis õppides võib jääda praktilisest õppest, käed küljes õppest võib-olla väheks, et riiklik õppekava on küllaltki teoreetiline. Aga ma näen, et noortele pakub väga suurt huvi see, kui nad saavad mingisugustes asjades päriselt kaasa lüüa, et ta aitab kindlasti õppimist selles mõttes mitmekesistada. Ükski nendest ainetest ei ole kuidagi pastakast välja imetud, et täita auku või et siin oleks lahter ja teeme veel ühe kursuse. Et nad kõik on seotud päriseluliste oskustega, neid asju läheb kindlasti vaja selles kogukonnas. See ei ole mitte ainult ettevalmistus kaitseväkke minekuks või et kriisiolukordades toimetamiseks, vaid kohalikele kogukondadele on vajalik, et seal oleks järjest rohkem neid inimesi, kes teavad, oskavad, on läbi proovinud, katsetanud. Aga kuidas asjad käivad, kui asjad on halvasti, et midagi juhtub ja see ei pea olema üldse mingi riigikaitseline situatsioon, see võib olla mingi muu kriisisituatsioon, suurem lumetorm, elektrikatkestus, mida iganes, et keegi teab ja mida rohkem meil kogukonnas on neid inimesi, kes teavad, mida sellistes olukordades teha, seda kindlam on ka see kogukond, et mina näen siin väga suurt tugevust just ka selle kogukondlikkuse ja oma kogukonna tunde kasvatamisele väga suurt rolli, sest ega keegi teine meid kuskilt kaitsma ei tule, keegi teine meile ju appi ei tule, kui meie enda kogukonna inimesed ja seda ta aitab kindlasti teha. Et ma näen siin väga suurt praktilisust, õppe mitmekesistamist, sellist kogukondlikkust, isamaalisuse kasvatamist ja kindlasti siin on väga palju elemente sees selliseid, mis aitavad edasiõpilastel minna nii ülikoolidesse kui ka siis ka need, kes valivad kaitseväe karjääri näiteks või päästekarjääri või nii edasi. Et edasiõppimise võimalused toetavad ka need moodulid kindlasti. Aitäh! Nii, aitäh, Mihkel. Ja nüüd ongi aeg tänada kõiki töörühma liikmeid panustamise eest ja soovida koolidele häid mõtteid, julgust riigikaitse valikmoodulite valimisel ja edu nende elluviimisel. Suur tänu! Nii,